Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam napili ang itampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nalawag nga dakal kaluban na. Ngamnoan niya dayta. Iso, tisaan ko pa ngam mo. Ket iso tinasken adok talak. Iso na lang tanasken nga aganatak. Saan na mabalin asak ti may sagmak, no bilang lang ta adda ti madoktalak. Delikado lakit ti akalaban ti pamilya Rogante. Nangruna ni Don Leon. Uray no awan ti pamaneknek ko. Dakkel ti atap ko nga adda pa kay naigan na iti sindikato nga agop operate dito San Bartolome. Iso na lang ta nagrigat a paniknekan. Ti asit ko daytay. Hello? Sigurado ka? No kasta nga rod. Sigurado am. Katiyawag mo kanyak no sa dino ti pakay deliveran na. Sige. Uray tiyawag mo. Nasken ama kumpiskar dagita at droga. Sige. Bye. Sapay ako matama kumpiskar mi dagiti agsangpet at droga. Ngayon nyawag ti asit ko. Tanwag baligi kami. Patsak ngayon inot to nga damadoktalan mi. May papan iti sindikato. Ano di ko nang yaya isip? Kasla nagado ti amuli Padre Simon. Nang runa no maipapanin iti karbangan dagiti tao ko na. Ha? Saan kit din? Agasam tamapan pa ijay ayan ni Hepe Salvador. Kat isupay amis mo timang palagip ken kuana. Anas ken amasulbar dagiti napasamak a krimen. Naturad ngamin ni Padre Simon. Dahil tati madlaw ko ken kuana, yaya ising. Monica. Kat hustumat no saan basta-basta mabutbutan ni Padre Simon. Iti kasta. Saan basta mapasamak ken kuana. Tikas iti napasamak kadag tinagbalin ako raparuko ditoy. Ha? Saan ka di, yaya ising? Sa bagay, agpayso day ta, Monica. May mayat no naturad ti padi ditoy, tapno saan amabuteng kadagiti managdakdakes. Para ka di itian niya dahito yung operasyon, Hepe. Bastag talag ka kanyak, Mendez. Patsak ang makatulong kada tayo daytoy. No agbaligi tayo. Hepe? Iso na lang ta napaggad. Amangan no anyakit diti mapasamak kada tayo. No bilang laeng. Anya? Dayta ti agpayso. Ala, umungam dagiti kakadwa. Kaya't ko ida makasarita. Kaano ngagsangpet dagiti droga? Itanyaman na ganito, amo. Isa binilin kong dakaloy. Tayo sudan di makaamo ka dagiti droga. Apay ada kaloy? Amo, Jack kumapay kaya't ngay baga kada kayo. Ta sorpresahan kayo. Ngayon pa nagkunak. Sana na sorpresa tayo ito eh. Mapanak kami ni Tamot lang, iti baluarte ni Dalmasyo. At ang damag may papankan kuha na. Kat igarit nga iti panagsubli. Itatag ko kada kayo. Ti ulo ni Dalmasyo. Monica, amangan lumabisin ng nagitagting pintor. Di ka danag, Padre. Pinagmerhindami idan. Alis to na nagtrabaho. Danda ni agbalamlang. Ngam nagudwadan a pininturan ti simbahan. Talaga nga minakasta ti trabaho da, Padre. Isumat lagayan. Angam ni, amangan no si kapit aggastos iti sweldo da. Di ka danag, Padre. Voluntaryo dagita amang pintor iti simbaan. Anya? Kas kanyak. Maragsakan damat iti aramidan da. Isa adi yon pagdanagan ti may papan iti sweldo da. Uray no saan ko nga mo.
Mamati akada nang ibaunam ka ni Bugi. Ha? Awan di tagarahi tilugan ngar aramatan na. Isa pa check. Adamanan imbilin mo kan kuana. Mapan ano pa ni Bugi ti tao anang butbutang kan ka. Anya. Day tatagpaiso. Kat inton sumangpat ni Bugi. Nalpas tumatan ti parikot. Ngamin, awan ton ti agin tuturet. Amang butbutang kada tayo. Naawatan nyo ka di ti amin ngayong bagat. Alang nga Ruden, agsagana kayon. Taapaman na sumipnget, agtignay tayon. Kasayatan na jak pala ibaga kadakwada amay papan iti droga ti operasyon ni. Narigaten. Ang mga nukala at ang masabutahi pa iti amin. Saan kumit kidya pagduado-an dagiti kakadwak? Ngam kasapulan tinaan anay apanagan natin. Apaya di mo imbaga kanya kadagayam kasta panggap mo, iha. Natulungan ka kuma. Mama, okay lang. Sana balin, tamadaman ti pa nakapinda ti simbaan. Anya ti ko na ni Padre. Maragragsakan ni Padre Simon, Mama. Nasaya at no kasta. Uwan gaya, Mama. Agpaiso ka di ti maipapan iti balod ang nakalibas. Ha? Nakaamamak no agpaiso day ta na pasamak. Saan apod no dayta, iha? Kasta gayam. Kung naglakit din no agpaiso, nagdanagag. Sino tinakamuam? Kasta nga minti ko na ni Padre Simon. Anya? Day tati agpaiso, Mama. Isong impagarup ko met no agpaiso day jay adaw. Apay adi ka pa'y lamaturog, Ma'am Jonah. Rabiin Sa anak ngamin ang makaturog, ising. Nagado ti pampanunutak. Anya? Day tatiag paiso. Oh. Una yan. Nagunag-unay day ta pa nagsunaay. Kastala ti kabaalak nga aramidan ita. Tapno mapalag-anan na kising. Panagriklak ngamin katkas na nakadagdag san una yun ti barukom ko. Anya? Day tatyag paiso. Ngam ikagkagumaak alabanan ti amin. Ikagkagumaak ti agbalin anatibker. Tabarang nudumtang tumatlaang ti kanito at agiuray ko. Ti panagulimakan ti amin. Hepe, panagkunakit kontrabando ti iyak akar dagiti lalaki apalpaliwan tayo. Talaga kontrabando da kita. Ket no sana kang bidot. Droga da kita. Anya? Men, move. Palawlawan tayo ida. Wan hepe. Dito ka lang, Mendez. Pataka mo, sir! Oh, nakadlawdan! Men! Open fire! Agam nag kayo ay! Diyak kaya't lahat na may sagmak kada kayo! Agam nag kayo! Balan, amo. Iti pa nagsublik dita. Imat kon ti ulo ni Dalmasyo. Good. Nasaya at launay, Bogi. Ket, anya ti sitwasyon dita baluarte ni Dalmasyo. Kontrolado tayon day ta lugar, amo. Balwarte tayo matanday toy. Nasaya at launay, Bogi. Mangdutugkan, iti mapagtalkan at tamo tayo. Ang mangita ulo kadagiti at dagita. Matungpal, amo. Maragsakan at launay iti naramit mo, Bogi. Isong agsublikan diti lugar tayo. Itamat lang, amo. Katkas itin ako na. Imat kon ti ulo ni Dalmasyo. Delikado na ito eh. Nabilag ti igam dagiti karangrangat ni. Ang mga nuan niya tumapasamak kada kami dito eh. Ngam saan nga ito ako. Nasken ama kumpis karmi dagiti.
Adda napuntaan ka dagiti kakadwak. Delikado. Men! Take cover! Take cover! Aglingad kayo! Nabilad dagiti igamda. Aglingad kayo na imbag! Adda pimanaw alugan. Ang mga nadayjayang tinakailuganan dagiti droga. Kasano pa'y ang makumpiskar mi dagiti droga. No kastoy matgayam kabilag dagiti kabusor mi. Sana lakit yan ang bindot. Ranipak dagiti nanggag ko itay. Nagbayag iti nasurok at 30 minutos dagiti ranipak. Adda ka di manan nakarangat dagiti polis. Saan ko pa kabisado na ito'y San Bartolome? Napagkat para kanyak. Narumuwarak kiti iti kastoy nga oras iti rabi. Anya nga tatirong ba nga ramidag? Kasano nga tama mo at nuwan niya tinapasamak. Taapay anak ang ngagak kadagiti ramipak itay. Anya tirong ba nga ramidag? Mendez, adda ka di tamam. Awan, Hepe. Ngam adda dagiti kakadwa tayo napasag. Hepe, adan ti ambulansya. Men, kartingan nyo. Pagtitinulungan nyo nga ilugan dagiti adda sugat na. Naskan amay pandadagos iti ospital. Move! Nagsapakan ang nakasukat niyon. Papanam, Adda napatag apagnak. sa dino. Saan mo nadamagin, Chona? Nasken na mapanakon. Ah, Ang mga numaladaw ak pa'y kiti nga gawid into drabi. Mapanakon. nagdardarasan na naman. Sa dino nga tati papanan na. Kasta kayam tinapasamak iti rabi, Hepe. Wen, Padre Simon. Talo ata og tinapapatay. 5 tinasugatan. Anyan. Kinapudno na, kat nanggag ko dagiti ranipak. Ngam saan ako na nagdorso karimwar. Gaputasaan ko pa'y matlang akabisado ti amin asuli ti San Bartolome. Padre, Kat asino dagiti nakarangat yo, Hepe? patsa kakamang ti sindikato dagijay. Kat tidakas na. Nailibas dati droga nga iso ti kang runaan. Arumbang kumamakumpis kami. Una yan, tikas dyan napasamak. Hepe sarap. Bus gayam ti enkwentro ana pasamak idi rabi. Monica iha. Talo a pulis tinapapatay. Iso asaan ka pa'y larum-rumor di ti balay. Delikado. Mama, Ikarim ko makanyak, iha. wan mama. Di kay agdanat. Hepe, no talaga akamang ti sindikato dagiti nakainkwentro tayo. Asino nga taa talaga ti leader da? Jack amo, Mendez. Awan pa'y ti may bagag. Hepe, Tilang makunak. Talaga nabilag ti sindikato nga agup operate dito'y San Bartolome. Sana sinsina na sindikato dayjay. nasken amarik po og dayay, Hepe. Talaga. Ngamit napasamak iti rabi. Pamanagnak dayjay. Delikado ti kasasaan tayo. Naimbag mat ta nagtungpal ka iti ina, Monica. Kunaklakit din no ipilit mo lata mapantay ta ijay simbaan. Saan niya ising? Takinapudno na. Maamakak mat. Monica, Day tati agpaiso. Amkag nga ang mga no adadakas ang mapasamak. Sana bali ta makatrabaho lat tamot dagiti agpimpintor iti simbaan nga oray no awat. Narigatan. balasan ko. Kan sigurado apagawidin na tamat laeng ni Padre Simon, no bilang laeng. Yaya si ma'am. Di nalakit di kaya't ama isang makta. Nang runakan ka. Ha? Iso na imbaglaengan, ta saan ka nagpilit arumwar ita. Tano nagpilit ka bilang, saan ka matlaeng ako iugan, ta nakabut-buteng at talaga. Naimbaglaki din ta nailibas na matlang dagiti droga, Pogi. Wenera damo. No bilang lang. Milyon kuma tinapukaw kada kayo. Talaga man. Kat dakil alugin no napasamak kumatay ta.
Amo, Nasiglat mat talaga ni Salvador. Sa dino nga ta tinangalaan na ititip, nga adda ti sumangpat a droga iti rabi. tayo saan tayo nga amo. Ket saan tayo basta maamuan latan. No sa dino ti pangalalaan na iti impormasyon. Kasayaatan siguro, no maamuan tayo na asino ti aset na. Nagdanagamo, tayo ka gumaat. Oops! Nay, apa yan, Bogi? At ang motorsiklo ang nagbalangan iti dalan ta. Aniya, kat paatalam dahi tangawan pa yun. Matong pala mo. Ay ka! Masiglat din nakamotor ama. Timpo katagos iti motorsiklo na. Ala, dumsag ka, kat patayan, tiawanan ba yun? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Men, awan pa ni Hepe. Jack makontak. Isuad na tayon tag-respondi iti awag. Wen Mendes. Kartingan nyo. Agtignay tayon. Ag-respondi tayon. Move! Ang mga nanyan tinapasamak ijay. Nasken amamuan tayo. No asino dagiti agpatpatulong. Hello, Leon. At anang sanab ka na kami kinipogi. Anya? Anya tinapasamak? Kumusta kayo? Ada ka di ka sa napasamak kan ka? Di nagpagdanagan yun, ha? Awan nita ka sa napasama kanya. Ama muna, saan ko nga itulog ang may sakmakan? Leon, Ada dito yan dagiti pulis. Ngamjay na laing ahepe. Awan. anya? Sige, saan abali? Tadyak baybay ang dayta napasamak. Anya laing interaramidan ti Hepe yo. Apay nga awan? Apay at kayo laing tanda ditoy. Pasensya kayon, Don Leon. Sigurado nga dati napatangas asikaswan ni Hepe. Napatpatag ka di pay? Ngam iti da ito'y anapasamak? Ha? P.O.1 Mendes? Don Leon, Tikit di ko nang. Talaga nga awan tinasaya at amar-aramid ti Hepe yo dito'y San Bartolome. sir. No kaano ang kasapulan ti presensya na? Isumat ti kawan na. Ne, sir. Adan ni Hepe. Iso dayta. Monica. Oh, apa yaya? Adadakas anak pasamak. Sigun iti inyawag ni mamam. Adda kanu tinang sanub kada papaham. Diyos ko. God, anya tinapasamak ka ni Papa. Kulamat ni Ma'am Chona asaan ta nga agdanag. Awan kanu tidakas anak pasamak kan kuana. Ayan ita ni Papa, yaya. Madama kanu ti investigasyon balasang ko. Ang mga numapan kanu iti ospital ni papam. Tapno masigurado nga awan tidakas anak pasamak kan kuana. Kaya't ko ti makasigurado, yaya. Iso anas ka na mapantamat iti ayan ni. Impagakmatan ka nga awan tita ka sa napasamak kanyak, Chona. Ngam impilit mo pa'y laeng nga umayak dito ospital. Leon, kasapulam da ito'y. Tapno makasigurado ka. Apay ayaan nalalaing kang ngam iti siya. Ha? Numaminsan, nuan niya ti bagak, isot Mama? Monica, iha. Oo, kumusta ka? Anya tinapasamak kan ka? di nagpagdanagan, iha. Okay, haklaeng. Awan ti daki sa napasamak kanya. Hepe, nalabas sa amin tinarami ni Don Leon itay. Kaputa saan da ka akakuyog asim mangpet ijay. Napalalo mo tintiwangit na. Ay. Awan na nyaman na kanyak dahi jay, atong. Hepe, Maawatak no apay akas date reaction na.
Ngam saan ka di nga umdas ti kaadami ijay, hepe? Ape asikapay ti kayat nang adda ko maijay. Jakam mo. Sa di mo kami tinapanan nyo, hepe? Ha? Kung kontakin kayo, ngam saan kayo makontak? Adalay na si Kasok. Iso na lang, tawan mo tinapintas ang nagbanagan na. Papa, ato ti inuman niyo. Si kakit di mat, iha. Kunakmatkan ka, nga awan ti rumbang apagtanagam kanya. Ngamiti kasta pa nangas asikasom kanya. Matlaw ang nalaoslat na ti panagdanag mo. Apay, Papa. Di mo kadi kayat nga asikasuhan ka? Saan niya ti kasta, iha? Ngam, diyak kaya ta madandanagan ka. Ore asino nga anak amang ipatpatag iti amana. Agdanag mat, lumapasaran dagiti dadakkel na. Tikas iti napasamak kan ka, Papa. Muni ka, iha. Papa, natiliw ka di nakamotor anang sanab kada kayo? Ay, saan, iha? Dimsaga dagos ni Bogi. Ngam, di na nasiputan no nagturungan dahi dyan gawanan pain. Asino nga taday jay? Kan anya nga taan talaga ti motibo na. Iha, saan ta napagsaritaan ti may papanit tinapasamak? Gusto ko. Agmay sa kayo kadigay may dito sintaan, Mayora? Wan, padre. Agmay may saak. Imayak nagyaman, tawan ti dakas a napasamak iti asawak. Mayora? Adda nang sanab iti asawak, kan iti driver na. Naimbaglaan tawan ti dakas a napasamak kadakwada. Kastagayam. Ket natiliw ka diti suspect, Mayora? Saan, padre? Sigun ka ni Bugi a driver ti asawak. Di na nasiputan no sa dino tinagkamangan di sospek. Anyaket gaya man ti kasta na pasamak. Padre, Nakaskas daw lang. Tamadlaw ang natuturan dagiti agar aramid iti may kaniwas dito'y San Bartolome. Kaslawan apulos ti kabutan ka. ha? Sa bagay, nabagaan akong sakbay ngay mayak dito'y Mayora. Ngam pinilik lata ti imay. Tatalaga kayat ko ti agserbi ti Diyos. Ket amo, ano may sublik ti panagbutang dagiti taga San Bartolome iti Diyos. Makunak anabaligyak iti profesyon ko, kas adipan ti Diyos. Sabi na ti pagrundaan ta ita, hepe. Jakam mo, Mendez. Basta agmaniho kalatan. Anya ti amhom. Amang ano adakit diti masalaw ta. Bayat ti panagmanihom. Hepe, Kinapudno na, ado ti pampanunutak. Jak amo no anya ti rumbang nga unag nga aramiden. kit masigurado ka mainayon pa'y kadagiti pampanonotan. Dagiti na ibaga ni Don Leon. San ka di? Aglonak Mendez. Agpaiso da ita. Hepe, Tinasayat. Isublinak man langan ije presinto. At dati nasken nga ramidak ija. At ka din mataman, Bogi. awan bayahan mo. Saan pa yan nakakahalap iti impormasyon na iti tao a biniling ko? Jaske. Asino nga tadya na gintutured ang nagsanag ka na ta? Amo, hawanan ni Dalmasyo. Ngay so tigang runan niya tapon tayo amang butbutang kada tayo. Ngayam iti napasama. Patsyak na da sa bali amang konkontra kada tayo. Ngam asino? Dahil tati ka gumaan ni Amwen. Amo. Sige. Kaya't ko ang maamuan no asino tayo kay. Kat no maamuan nyo, kaya't ko nga idatag mo kanyak asibibyan. Tasyak ang mismo, timanggutas kagkwana. Di ka kadipay lang matulog, Monica. Diyak pa'y agtublat yaya isin.
Pampanunutom ka di pailaang tinapasamak kin ni Papam. Sana basta malipatan day jay yaya. Kasmat lang itinapasamak ka ni mama itay nabiin. Madlaw anay gagara ti pan naka-flat ipilit tilugan na. Kalpasan na. Adapay nakamotorsikloan ng buong iti sarmin tilugan na. Panagkunak kat may salaang ti akin aramid iti kasjay. Nang runa kat nakamotorsiklo matlaang. Kastang matlaang ti atap ko, yaya Ising. No apay mat ngamin ang mapaspasamak itan ti kastoy. Kat saan mat ang mapaspasamak ti kastoy iti? Nakabot-bot ang lakat nga rudon. Amo ka delikado. Ngam patuloy aklat na tirumuar dito simbahan. Kaya't po nagpasya rin taglawlawa. Awan mat siguro tidak ka sa mapasama kanyak. Agam-agam nadak matlat na. Narigatan. Sa balit ti mapaspasamak dito San Bartolome. Narigatan lumakasalawak kit di kadag iti managdakdakas. Amangan man niya kit di ti aramidin da kanyak. No bilang lain. Iswa kasapulan latta tinaan anay apanagandan. Aging kaita, saan ko pa'y lang nga malipatan dagiti napasamak, Jonah? Leon, Idi, sikat ti binutbuteng da. Nakitam ka ditit surat ti motorsiklo nga naramat tawanan bayan. No Jack Mariro, kasmat laang iti motorsiklo ang na-recover dagiti pulis iti pan nakasanabyo. Anya? Dahi tati agpaiso, Leon. Atapak nga rod, nga ang mga numay-may sala ang tinagaramid kadatay ti kasjay. Nakasaritam ka din dayjay a Hefe Salvador. Wan, kinapudno na kat sinermonak pay. Naamuan da ka din no asino tekin kuko ay tinasao a motorsiklo? Saan pay? Tasaan gayam ang nakarehistro dayjay? Anya? Nasirib nga rod dayjay nga wanan pain nga agar aramid iti kastoy. Tilaing nakaskas daw. Kat no apay adi na kami pinaputukan kinibugi. Kasla talaga kayat na laeng timang bot-botay. Nagbayag mo ni Hepe. Kuna na nga dala ang aramidin na dito opisina na. Ngam aging ga ita. Saan pa'y laari mo? Inak mangkit di siripan. Ang mga nun na iridop na matan. Kita agtanupod no anak karida. Inak itimplahan iti kapina. Aday tanti opisina na. Inayada kalukatan. Ne, awan mo dito ni Hepe. Sa di nung tinapanan na. Apay ajak na siputan arimuar dito opisina na. Masapang itama pa ni munisipyo, Leon. Sige laeng, Jonah. Agan anad ka. Ambumat a delikado ita. Nang ron agad adat agin lalaing amang kalkalaban kanya. Daitan, ti bagbagakan ka. At dayta ka manen. Mapan kakit din ni munisipyo. Ang mga numaladaw kapay. Kasaritan manen dayjay nga agin lalaing a Hepe. No addawayam. Nalawag ka di. Saan ka di pay lang nga umdas a pinagsasawam iti kalman? Apaman anapan iti lugar a nakasanaban nyo kanibugi? Ah, kung nagman no pumanaw kan. Uuwan yun. Sige, inakon. Makapasuron mo't ni Jonah. Nagatong ibagbagan. Ni Bugi. Ang mga noadon na pintas ay may padamag na may papanit na pasama. Hello, Bugi. Anya ti madamag? Amo, dakas adama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? May isa kadagit itao tayo. Tinasarakan di bangkay na. Anya? Kasano ang napasamag na ita? Diyak may amo. Inyawag lang di kontak tayo. Amwam no anya ti napasamag.
kalpasan na. Pakaamuan nak adagos. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hepe, panagkunakit biktima man ti salvage da ito eh. Mendez, Sika hepe, anya iti panagkunam. jak kaya tiyagsaw. Aging gaasan aron muarte resulta ti investigasyon. Hepe, Narigat tiyagsaw. No awan pa'y ti resulta ti investigasyon. Iso adya kaya tiyagsaw. Amangan ngamin no agbalatag kada tayo ti amin. Narigatan. sa bagay mat ngamin hepe. Rumbang aramidan tayo ti amin. Tapno maamuan tayo ti kinasya sino tinaywalang abangkay. Papa, di ka makait na. Saan met, iha? Ano si Isan ka, Papa? Nakatkadlaw. Ada ka di parikot mo? Awat met ti parikot ko, iha. Nasaya at met ti taray ti negosyo. Iso nga, anya kumangay ti pagparikotan. Sigurado ka, Papa? Wen, iha. Wano? Amangan mat no pampanunutam lata tinapasama kada kayo ka ni Bogi. Jak ilibak ama pampanunot ko latta ti may papanitiday ta, iha. Ngam kiti, saan ko akayat ama inayon dayta iti parikot ko? Saan na pulos? Nasaya mong tinastangar aramidan mo, Mayora. Nga niya, Padre Simon. Nga italtalak iti Diyos ti amin. Padre, Kadagiti ngamin panawan akasapulan tayo ti pangyabkasan iti anyaman amarikrik na tayo. Ti Diyos ti kabilgan apagkamangan tayo. Padre, pasensya ka lakuman. Ngamnas ka na mapanak mo. Ado pa'y ngamin tinaskan nga si Kaswag iti munisipyo. Sige, Mayora. Diyos ti mang tarabay kan ka. Agyaman na, Padre. Kasla na atap ni Mayora. Kasla at dalikliklikan na. Ay, sana rumbang tayo apang panunutin. Sana rumbang nga agata pakit din iti padak na tao. Sa bagay, uray asino. Sigurado adi na basta malipatan ti may papan iti kasya na pasama. Yaya Ising? Nalawag ngamiin nga dadakas apanggap tinang sanub kada papam. Ngam di nala siguro na ipatungpal. Gaputa kabisado tayo mata ni Bogi a driver bodyguard ni Sir Leon. Saan abasta umatras iti anyaman alaban day chay. Day taki makagapo, no apay anatalaklaunay ni papamkin ni Bogi. Unay ang balasan ko. Naunag daytasan na ay Kas lamang rugi matan nga agongar ti butang iti kaunggak, Yaya. Ha, Saan para iti bagig? Nga mabutangag, para kadag iti dadakkel ko. Monica. Amang ano inton sumaruno. Kat agbalegin ton ti asino man nga agpangpanggap iti dakas ka ni Papa. Wano ka ni Mama? Ay, saan ko maamot Ikag panunot iti kasta, balasang ko. Talaga nga minakasta ti marikrik na, Yaya Ising. Kaman gaya ng biktima ti pamabatay, hepe. Ket agdinamag ana salvage ka no, tinasarakan nyo abangkay. Saan pa rin muarte resulta ti investigasyon, Padre? Iswasaan pa makumpirma. No niya talaga tinapasamak iti day tao. Ngam hepe, iti lang nga dinasarakan nyo abangkay. Imposible, asan nyo pa'y ama ipaga. No salvage, when no saan tinapasamak. Narigat nga unaan latan dagiti pasamak, Padre. Dayta kumati kanayon nyo alaglagi pa. Hepe Salvador, Bayan tayo kumapay ang magnati investigasyon. Katapaman na malpas.
Makumpirma matan, no niya talaga tinapasamak iti biktima. Nubilang tadta umawag ka niya. Ipakaam mo madagos ising. Nalawag ka di. Matungpal, Sir Leon. At ang amin importante nga awag ng orayag. Amangan kit din o Jack maintunaran. Iso nga ibilbilin kon kan ka. Di kay agdanag, sir. Aramidak tibilin nyo. Agyaman na. Madlaw nga alusiisan ni Sir Leon. Apay nga ta. Adda nga ta mapaspasamak asaan mi nga amo. Adda nga ta ilimlimod kada kami ni Sir. Ngamno bilang laang tata. Anya nga ta? Ay, saan man laangan aday ta ti panunutag? Saan kun apagparikutan ti may papan iti da ita abanang? Anya ti damag may papan iti nasarakan na bangkay, Happy. Laplapas law na iti utopsya, Mayora. Kinapudno na. Kaawat ko lang iti resulta. Ket naila na diti utopsya, anaparigat iti husto ti biktima. Nukas ta nga ron. Kumpirmado a biktima ti salvage, dayjay? Jakman kumakayat nga ibaga nga paiso. Ngam kasta ti rumrumwar iti resulta ti utopsya, Mayora. Anyan, Happy. Maikamanon dayjay a biktima ti salvage. Mayora, Diyo ka di malakdan day tapasama? Wano, amangan man, no adda amuyo. Mayora. Pangasyo. Saan da kami kumamit a pabasulan latan? Happy, At damat rik nami a masayar. Nang runa no awan mat kinapudno ti pambabasulyo kada kami. Iso nagpakpakasyak kada kayo. Mayora Rogante. Ikanda kami ti gundaway nga agimbestigar. Kan mangkem mag-itipudno a suspek. Tapno malawlawagan dagiti mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Imaya, tanalpas ka nung dadudong iti pa nagpintor da dito simbaan, Padre. Pudno day ta, Monica. Ket kitaan. Nagmayat tinamayan da iti simbaan. Kasla na pabaro ti lang ati simbaan. Nga oray ti pintor na laag ti kabarbaro. May mayat nga minukas ta, Padre. Ad-ado ti maguyugoy tayo nga umay makimisa. Pudno na unay day ta nakunam. Iso maragragsakan Monica. Padre, Apa yan nagsanay ka, Monica? Ada ka di parikot? may papan iti nagsaruno na pasamak kadagiti dadakkel ko. Monica? At dalakit din nalimad amang gurgura kadagiti dadakkel ko. Iso akas jay ti mapaspasam. Awan ti pamabalaw ko kadagiti dadakkel mo, Monica. Ang amangan mat, no ada na pasakitan da. Anya, Amangan no kastamat nga agpaiso. Ket day jay tagar aramid ita, itikas jay kadakwada. kasla imposible dayta, Padre. Agpada na singpat da mamakan papa. Kan saan ama ilimad iti amin ama nagtulong ti inag. Kas inati ili. Monica? Iso adyak patyan, nga da nakagurada. Tay pala madmadlaw ko asaan ka matagtagar eh. Hepe. Piyawan Mendez. Adda ka di parikot? Pampanunutak lang no asino at talaga ti agar aramid iti pamamapatay. Nga tapan dagiti lumugar ada tayo di akin nakem. Hepe? Masayar tiriknak no ibaga dagiti umili. Ana salvage ti biktima. Tauray no saan da baliksan. Sigurado ada tayo apan nakabagiti linteg ti pabasulenda. Ngam, awan mo tikas tangar aramiden tayo. Hepe. Dayta nga rod. Iso at talaga ang masair tiriknak. Nakasarita ko ni Hepe, Leon. Sigon iti otopsya, posible a biktima ti salvage tinasarakan da abangkay. Ken, anya ka nung tinaduktalan ta. Awan pa'y mat. Ultimo ti kinasya sino ti biktima kat saan da pa'y nga mo. Jonah,
Posible ka no napasamak iti sa bali a lugar dayjay. Kat mabalin nga imbelang dalaang dito'y masakupan ti San Bartolome. Anya, Kasta ti kunana kanyak, Leon. saan ka basta mamatilapan itimbaganagan ka? Anya tapo? Ang mga no ang alilawin na kalaang ni Hepe. Di ka madanagan, Leon. Talaga adyak mo't mamati adagos. Kaya ko ti ebidensya. Anya ngay, Monica. Agawid ta ka din. Kasla saan ko pa'y akayat yaya ising. Makarik na ak ngamin iti talinaay, bayat ti kaadak iti simbaan. Alah, kat si kati makaamu balasang ko. Husto magtap no makadalusak pa'y iti unag ti simbaan. Pumpunasak ngamin dagiti ribulto, tanatapok dan. Kasta ka di yaya. Wen, Ala, tulungan ka lang arudan. Tapno na daras aman pas ti panagdalos mo. Hepe, saan ko maama sa ertirik nayo? Kun saan dak ko maakagura? Apay, atong. Anyang amin dayta? Nakita kon iti naminsan ti inaramid yo. Ngam nalusutan tayo dayjay, babaen iti kinalaing yo a dumiskarte. Ah. Ammo yung mo't amapagtalkandak, Hepe. Ibagayo man kanyak ti agpaiso. Adda ka di ammuyo iti napasamak. P.O.1 Mendez. Impakpakaunak meten, Hepe. Saan kayo kumaagumura kanya? Wenno anyaman dita. Kaya't kula ang amaamuan ti agpaiso. Anya matin ang ikugnalam iti dayta na ibagam. P.1 Mendez. Awan mat, Hepe. Nadamag ko lang. No kasta nga rod. Saan narumbang apagduaduan na? Ibagbagakon. Awan ti amok iti napasamak. Idi nga min rabi Hepe. Kunayo nga dala ang asikaswan nyo iti opisina yo. Ngam, saan kayo apulos a nasiputan arimwar? Ah. Ngam, saan kayo apagat-atapan, Hepe? Ala, huston dayta saritaan, Mendez. Tikit di aramidin tayo ita. Ingatan tayo ti investigasyon. Iti kasta. Abdamatan maduktalan tayo. Nagkapumot itay dito'y daising kan Monica, Mayora. Di ula idan abutan. Imay da ka di simarungkar diti simbaan, Padre. Medyo nagbayag damat dito'y, Mayora. Nagdaldalos da ngamin dito'y simbahan. Kasta ka di, Padre. Uwan, Mayora. Mayora. Madlaw ko kat relihiyosa kayo. Ha? Kat napintas kayo nga ehemplo kadagiti iturayan nyo. No ada pa nagbutang nyo iti Diyos, amo ang maisurot dagiti sakupan nyo. Kat pakaragsakak na ita, Mayora. Agyamanak, Padre Simon. Kat sapay lako ma, tasanto nga agbaliw ti kasta nga aramid yo. Takas itinakunakon. Napintas nga ehemplo da ita kadagiti masakupan nyo. napatag siguro tinapanan ni Papam. Iso asaan tan anaabutan pa'y dito'y balayo. Yaya ising. Amok anabandog ka iti panaggaputa iti simbaan balasang ko. Mabiit laeng agluto ak iti meriendam. Saanan yaya? Ha? Saan pa'y amabisin? Yalaan naglaangan iti mainom. Alang nga ron. Mabiit laeng, Monica. Nupalpaliiwak ti panagsasao ni Padre Simon. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Madlaw ko akas laad da sa bali a kinatao na. Saan a basta-basta dagiti ibagbagan? Ammo na ti lablabidan na. Kan kaslaawan apulos ti kabutang na. Asin nga taday ta? Inaksumbatan. Rogantes Residence, hello? Anya? Asino da ito? Agsao ka? Asino ka kunak?
Apay akas ta ti bagbagam. Anya ti... Ha, hello? Hello? Pinutad na ti saritaan mi. Sino nga taday, Chay? Monica, apa yan? Ay, mapaspasamakan ka. Kasla damot kasarsaritam itay. Yaya isin. Ada imawag di balay. Ha, di na imbaga ti kinasya sino na. Ngam imbaga na nga awan ka no ti palimod ang mailamang itiag na nayon. Ha, ne, asino kumangay day jay? Kan apay akas jay ti imbaga na. Andiyan ka mo, Yaya. Iso ang maburburot siya, anak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan lagi ti mo dagiti ka kompetensya tayo ti negosyo. Iti kasya na pasama kiti tao tayo. Anya, sigurado ka, Bogi? Masiguradok day ta, amo. Amo yung mata nagdamag-damag at may papaniti na pasama. Talaga saan miya sinardingan ka dagiti kakadwak tinagkalap iti impormasyon. No kasta nga rod. Posible adagiti polis tinang patay iti tao tayo. Tsak may baga no kasta talaga. Nadalos ngamin, di pa nakaisayang ka ti pamapatay. Awa na pulos ti pagilasinan, no asino tinagarami. Jak magustuhan da ito ang mapaspasamak, Bogi. Isuabilinem amin dagiti tao tayo. Kaya't ko nga agan ladamin. Narikatan, ang mga no adakit din makaammo iti palimad ko. Itay pa akit kita ang file ti ladawan dagiti at the record na dito'y San Bartolome Hepe. Agpaspasara ka lang, P1 Mendez. Barang no addakit di mat maduktalak. Hepe? Dagiti informer tayo. Awan ka di payawag da. Awan pa, hepe. No adda maduktalan ta. Pakamuan ng adagos, ha? Matungpal, hepe. Kan uray dagiti napalpalabas sa pamapatay. Ibagam kadakwada. Ituloy dala ti agkalap iti impormasyon. Amudan ti may papaniti da ita, hepe. Kaya't ko apalagi pamlat ta ida. Diyak kayat nga agliway da. Uray sang kabasit ng impormasyon ti makalap da. Sigurado adakkel ti maitulong na kada tayo. Anya, Jacob, isin? Adda imawag dito'y balay, Ma'am Jonah. Ni Monica tinakasumbat iti telepono. Kat, anya ti parikot? Sigun kin ni Monica. Adda kanu ibagbaga jay caller, may papan iti palimod. Anya? Day tati agpayso, ma'am. Anya nga iti kahit asawan da di a caller? Jakmat mo, ma'am. Iso nga rod nga imbaga kada kayo. Kid daw ni Monica asaan kun nga ibagbaga kada kayo. Ngampanag ko na. Nasken amaamuan nyo ti may papan iti dayjay anapasama. Talaga, isin. Rumbang laang amaamuak ti may papan iti dayjay. Apayo di mo kakuyog ni manang isingay may dito, Monica. Kinapod nyo na, Padre. Saan da nga amo arimwara? Kas makita yung mat. Saan ko nga inaramat yung kotsek? Tapno saan da amadlaw? Anya? Apay, Monica? Anda ka di parikot? Padre, mariribo ka, anak. Maburbur siya, anak. Ha? Apay? Anya nga minday ta, Monica? Ada imawag iti balay. Kat ada ibagbaga na may papan, iti palimad. Anya palimad? Di na imbaga no anya. Basta saan ka nung agnanayon ang mailamang ti palimad. Monica? Day ka ti pampanunodak. Mabubot siya, anak. Diyak kaya't nga ibaga kada mamakan papati may papan iti dayta. Iso ada kayo tinapanunod ko apang ibagaan, Padre.
Namnamam nga awan to ti makaam mo iti daytoy nga imbagam kanya. Ikarik, Monica. Agyamanak, Padre. Amangan no sapsapulan da kan iti balayo. Tinasayat, itulod ka lang ni Jay. Narigatan. Amangan no makasalaw ka pa'y kadag iti managdakdakas. Hepe, dahil tati pasdag nga nyawag ti informer tayo. Sigon ken kwa na, masansan ka nung adda masiputan na alalaki ang mapandita. Lukas tangarod. Agpaliiw ta ditoy, Mendez. Amangan no adda maduktalan ta. Sikat ti matungpal, Hepe. No kasapulan ang mapaliiw day ta apasdak itilasod ti 24 oras. Aramidan tayo. Saan tayo ngagsarden? Aging nga awan ti maduktalan tayo. Hepe, Kaya't kung nga iti kabitan na panawan, kat adda maaramidan tayo. Diyak kaya't nga adda masasao ti asino man kontra kada tayo. Nang runa dagiti masagnan. kas iti nakonakon, Hepe. Sikat ti makamo, matungpal ti bilin mo. Diyak laing pagarup arin wargayam ang nagmaymaysa ni Monica, Padre. Amo yung mutan dyan anak yung mayora. Talaga anak Christian Juan. Napan nagkararang iti simbahan. Padre, Jakmat kaya't abay-bayan ngagmay-may sang agawid. Nang runa kat sumipngat itayan. Iso nga tunog ko dito mayora. agyamanak, Padre. Adda ka din ni Don Leon? Awan pa'y, Padre. Adda na panan na. Ngam, saan pa'y mata nagsubli? Kasta ka di mayora? Ano kayat mo, di orayam laangan, Padre. Mayora, oray saanan. Awan matkit diti na patag agagarak kan kuana. Nadamag ko lang, tasaan ko kami na makita. Kasta ka di. Tinasaya at, Padre. Mangrabi ikan ditoy. Agpaisagana ak itimakan. Nakababayin sa mayora. Oray saanan. Sana bale. Di ka nagkadkad, Padre. Mangrabi ikan ditoy. Namadandanagan na ni Mayora. Awan ti rumbang nga pagdanagan na. Amo. Kan maisa, inruam ko ni Chona nga uray awanak iti balay kat di nagsapulan. No ni Mayora. Mabalin na di na kayo berukan. Nga mamo. Kasanon ni Senyorita Monica. Ha, Amo yung madyanak yo, amo. At katlaunay kada kayo. Siguradong agdandanagan day jay, tawan kayo pa ilang iti balayo. Kat ni, rabiin. ay, malala. Agawit tangaro din, Bogi. Itulot na kon iti balay. Mama, nakapanawan ni Padre Simon. Ngam awan pa'y laang ni Papa. Monica, iha. Napnapanan na nga tan. Aw-awagak iti cellphone na. Ngam jak mat makontak. Saan nga agri-ring? Pangaasim, iha. Di ka nga binagdanag akasta. Saan ko ang malikiikan, Mama? Amuyo mo tinapasamak iti kalabas. Kasano kumadya kag danag? Anya kalakit din aya. Saan arumbang akanayon latan aday tati pampanunutem? Saan abale, takakuyog ni papam ni Bugi? Sigurado nga awan ti dakas ang mapasamak kan kuana. Aday ta. Adda nagsantag alugan. Adda lakit din da papam. Nagmimitin kami laing kadagiti kasosyok iti negosyo. Iso ang narabyan ak iha. Di man siguro mapabasol. Saan ka di, Papa? Sa bagay matkit di ah. O anya ngay, nangan ka ka din? Nangarabi ka ni iha? Wan, Papa. Nagidan kami itay kan ni Mama. Ngam sa anak kapangan anasayat. Ha? Ne? Apay mat iha? Ada ka di sa gubanit ti prinsesa? Awan, Papa. Ngam syempre, pampanunutan ka ngamin. Unay kalaki din aya. No kayat mo, mangan ka manen. Kuyugin ka ijay kumidor. Saanan, Papa? Awanin tiganas ko. Sigurado ka? Wan, Papa. Inakla agi na nga.
No jak agbidot. Taom dyan nasarakan abangkay, anya. Uray no di mo ibaga kanyak, Leon. Marikriknak. Taom dyan na salvage. Wen, Jonah. Leon, di ka di madanagan kadag iti mapaspasamak. Mabalin ka ti Jonah. Saan nga itang? Leon, Diyak kaya't apagsaritaan ti maipapan iti dayta ita agantong. Nabanugak. Ket kaya't kun ti aginala. Nasiputan dagiti napandita a lalaki. Wan hepe. Ket no jak agbidot. Adda igam dagijay. Madlaw nga da insalikad da. Nasiputak itay na ibatog da iti street light. Kamang nga tati sindikato dagiti a lalaki. Jak mo, hepe. Mendez, Hepe. nasken nga agpaliw tapay. Naleksyon ako ni tinapasamak iti naudi nga operasyon tayo. Adda kakadwa tayo apimusay. Kataging gayta. Adda pay lang di ospital dagiti nasugatan. Maawatan ka, hepe. Isu asaan tayo pay arautan day tapasdak. Adalan tayo ti amin agarawda. Satay to idakkel aten. Rabi manan. Kanito manan dagiti managdakdakas nga gisaknap iti riribok. Anyaman nga tanti saan anam namaan a posible ang mapasamak ita arabi. Dumaminsan. Dagiti nakakaasi nga inosente ti dihado iti kastoy a sitwasyon. Nangruna. No awan ti tumakder amang isakit kadakwada. Sana kabalan dagiti umili asalak ni Banti Bagida. Iso arumbang lang da tumanor amang isalbar kadakwada. Manipot kadagiti rinukar ti isip ken aramid da. Tano agtalinad latan awan ti mangtubngar kadagiti managdakdakas. Sigurado ang nakarkaro pa yan nga gisaknap da iti riribok. Ket ad-adumot nga inosente ti posible nga agbalin a biktima. Baka mo ditan. Rumuwarak manan. Ket agdakiwasak. Di ba't binilin ka anay mbag ising? Sir Leon, Imbagagmat kan ka asaan mo apalubusan arumwar ngagmaymaysan ni Monica. Saan aya? uwan, senyor. Apay nga rod anak arwar ngagmaymaysay di kalman. Lading itak, sir. Saan ko nasiputan? Gaputa talagang amin ang naglibas. Di na inaraman tilugan na. Anya nga rod ti serbina ti imbilin ko kin ka. Sir, No pambantayam danak ko. Saan kumaan nakalibas? pakawanan na, Sir Leon. Saanan ang maulit? Rombang laeng. Tano maulit na jay. Sika, ti kaungit ko, ising. Tandaan ang dayta. Saan yung bagbaga kanyak ni Monica, di may papan iti imbaga ni Ising, nga day mawag kan kuana. Kaya't nga rod asawan day ta, akayat nga tiagilimad kanyak. Maawatak mo't ket di, no apay nga inaramid na tikas jay. Ang mga nudi na lakayat nagdanagak. Iparada kundi tatilugan ko. Sapay la ko ba, tadadita ni Padre Simon. Napatag tigagarak ka ni Padre Simon. Diya ko ni bagay di rabii, akaadda na di balay. Taamo ka saan aday jay ti umno akan ito. Kasayaatan no gagaraak ita dito simbahan. Nasapa pa'y mat. Kat patsak nga awan mat siguro tinasapa pag na ni Padre. Ne, nakapadlak sa mat ti pagdagdagusan ni Padre Simon. Oh,
Nakapadlak nga agpaiso. No kasta nga rod, nasa parimwar ni Padre. Sayang, tadya ko naabutan pa'y. Anya day chay? Ay, Diyos ko. Abangan no managdagdakas ni chay. Agsiputak. Abangan no anyakit iti mapasama kanya pitoy. Ada nagsarda na tricycle. Abangan no nagsublin ni Padre Simon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya jay ko na, Mayora? Padre, adalakit di sa bali at tao dito simbahan. Anya? Pagarupag nga ang mga no umili laang ti San Bartolome nga umay sumarungkar dito simbahan. Ngam, sa bali ti parparit na kanyak. Tinasaya at Mayora. Mapan kayon. Umadayo kayon dito ay. Ha? Padre? Amangan naman nagdakdakas kit di ginadlaw yaw. Narigat na may ramraman kayo. No bilang tadadakas a panggap na. No asino man tayo dyan. Dagitoy na aladawan iti dayja atiso, hepe. Damot sumagmamano aladawan dagiti lalaki ang mapanijay. Kita man no adadag iti lalaki iti ladawan nga adda kada tayo. Kahit ko asawan. Amangan no adamot kaso dagita. At iti ladawan dagiti adda kaso na, hepe. Agyaman ak Mendez. Dahito yung mesa. Adda dito yung file tayo. Hepe? Dahito ni. Natiliw idin gapo iti kaso apa nagtakaw. Ngag pa iso, hepe. Ngam nakaruar mo't laan. Uray pay. Nas ka na mapaliw dahito yung tao. Amang ano iso timang itunda kada tayo iti lead. Tapno maamuan tayo no adda pa kay naiganda. Iti sindikato nga ano pan tayo. Si Kamot Monica. Apay adinak ingkuyog anapan ijay ayan ni Padre Simon. Nasirmo na naklakot nga rodon. Pasensya ka niya, Ising. Amumat ano may papanan kan ka. Nalakaama kaungat ni Sir Leon. Pasensya ka niya, Ising. Sana bale. Saanan ang maulit day chay. Ayun talaga arumbang laasaanan. Ang mga noan niya ti aramidan kanyak ni Sir Leon no maulit dayjay. Yaya. Ulitak dya imbaga. No may papanan kan ka. Kabailan ni Sir Leon ti kumabil. Kadyak kaya ti makabil balasang ko. Ay na, pagpakawan. Ni Mayor Arrogante ti mawag ijay presinto, Padre Simon. Apay ka no, hepe. Sigun kin kuana. Adda ka no tinadlaw na nga umar-arubayan dito yung simbahan. Nagpagpaliaw ako ni Tiaglaw-law, hepe. Nagamawan mo tinadlaw ko. Jack nadlaw ti imbaga ni Mayor. Naskan nga sigurado kami latta, Padre Simon. Anya ti kayat mo asawan, hepe. Para iti siguridad yo daytoy, Padre. Men, search the area. Yes, sir. Imbaga kumat ngawan tinakita, hepe. No pegas ta? Agyaman naklata. Amangan no kayat yo tiag kape. Uno soft drinks. Saanan, Padre? Tilaan kayat ko. Ket masigurado mi, anatalged kayo ditoy. Panamatan tinapasama ki di simbahan. Napan nga tada hepe ijay. Hello, Leon. Jonah, ato na papagaparamid ko ka. Ha? Anya day na, Leon? Kaya't ko ang maisira ti negosyo ni Mr. Carantes a restaurant. Anya? Ngam-apay? Basta kasta ti kayat ko ang mapasamak, Jonah. Isa po namin di rason.
Tapno makaiyulog ka iti closure order. Hello? Leon? Hello? Oh, anyamat ka ni Leon. Apay akong formilatan ti kaya't napaaramid kanyak. Kasano ko maapay sarra ti negosyo ni Mr. Carantes? No awan mo't tinadagsan apang ibasaran. Chief, nalinis taglawlaw. Awan ti pagilasinan nga dama nagdakdakas ng mararubayan. Sigurado ka, Mendez? Unhepe. Nasayat nga rin nung kasta. Anya nga tadya inyawag ni Mayora anadlaw na, hepe. Diyan ka mo, Mendez. Alan, urayan da ko ni J-Mobile. Kasarita klabiit ni Padre. Kasi tinako-nakon, Padre. No adda madlaw yo apagpaggadan, awagan da klaing. Ti mismo na cellphone ko ti awagan nyo. Tapno uray sa dino ti ayan ko, makontak da. Agyaman nak, Hepe Salvador. Awanan yaman na, Padre. Hepe? Pasensya ka ni ti kalabas. Ti panagbalin ko amitir launay. Maawatan ka, Padre Simon. Amukmat akayat mo lang nga ramidan ti rumbang. Hepe, Kayat ko lang nga maamuhan, Padre. Ar-aramiden mi apan nakabagi ti linteg ti amin. Tapno mapagtalinayad mi ti linak ken kapya dito'y San Bartolome. agyaman nak, Hepe. Ket di kayo tanan. Makatulong ak iti kasta panggapyo. Mabalin ko nga inayon iti sermon ko ti maipapan iti dayta. Tunggal mang misa. Amo, saan nga iti pan nakibiyang? Nga mamangan no ni Mayora ti madaksan no bilang lae. Anya ti kayat mo asawan. Kasanon no awan ti iligal ang makita da. Tapno may pasarra ni Mayora ti negosyo ni Mr. Carantes. Bogi. Laglagi pam amo. Ti asawam ti Mayora. Amangan no masirok ni Mr. Carantes ti planom apan ang sabotahe ti negosyo na. Unyag paisuan niya. Iso kasayatan siguro. Nasaan tayo ni Rama ni Mayora? Itanya man na plano yo kontra ka ni Mr. Carantes. Anya nga rod ti maisingasing mo. Simple lang, amo. Likidaran tayo ni Mr. Carantes. Apay adi ka makaidna, Monica. Diyak man amo yaya ising. Awan mati amo karumbang apagtanagag. Ngam no apay akasto iti mariklik nakita. Amangan mat ngamin no kumpormila ditan ti pampanunutem balasang ko. Yaya ising. Laglagi pam ati anyaman a pampanunutem. Sigurado a makaapektar iti amin at tignay mo. Iso apo nasem no anyaman dagiti negatibo nga da iti utek mo ita. Uray kita agkalma ka balasang ko. Uray po utem ti imbagakken ka. Pasensya ka, Leon. Awan pa'y ti makita karason tapno tong palag ti bilin mo. Imayak diti opisinam. Tapno ibagagken ka alipati mon tinyawag ko. Ha? Saan mo niya ikaskaso dahil dyan nga inyawag ko kan ka? Amom, Leon. Saan ka amaw-awatan? Anya ka di at talaga ti kayat mo ang mapasama. Basta tong palemlatan dyan imbagagken ka, Jonah. Di mo ikaskaso dyan inyawag ko kung naklangarutan. Sige. No anya ti kunam. Iso ti matungpan. Ada na pintas sa damag, Chief. Anya dayta, Mendez. Nasiputan ng dagiti asit tayo. No sa dino ti pagnana idan di maysa kadagiti mapalpali o asuspek tayo. Akamang ti sindikato. Nasayat no kasta. Ibaga ti asit tayo nga ganad. Kansan nga agpadpadlaw. Imbilin kung day takin kwa na, Chief. Nasayat lawon ay.
Sigurado nga ad-addan a mapaliiw tayo ana imbagday dya a suspect. Taammo tayo no sa dino ti pagnanaadan na. Saan tayo kadipay lang akam magan, Chief? Adamot din lagi ebidensya tayo kontra ken kuana. P.U.N. Mendez. Adda kaya tayo adoktalen. Saan ka di? Iso asaan tayo pa'y akam maganday jay a suspect. Bareng no adda pa'y maamuan tayo. May papan iti sindikato nga ano pan tayo. Wan, iha. Di magaslaan. Imbilin na nga ang mga numarabyan na agawid. Ha? Apay, mama? Ada ka no emergency meeting da kadagiti kasosyo na itinegosyo. Oh, apay ang nagsanay ka itinaunag. Kasla nga mindi sila unay itan ni papa. Iha, negosyante dya, ma'am. Talaga akas na tibiyag, dagiti negosyante. Saan ka di ang mabutang ni papa? Ha? Anya ti kayat mo asawan, iha? Dandanidan ka ni Mang Bogi itay nabiit laang. Saan ka di, mama? Ngam api akas laawan ang yaman na ka ni papa dayta. Iha, amo ni papam ti aramidan na. Iso asaan ka madanagan? Ikagkagumaak ti saan ngagdanag, mama. Ngam kadagiti mapaspasamak ita dito San Bartolome. Talaga nga ang danagak, mama. Saan pa'y analpas ti saritaan may kadagiti kasosyo? Madanagan ang namin kan ka, papa. Rabiin. Kakuyog kumat ni Bugi, iha. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Basta orayin ka, papa. Saan ka maturog? Aging ka saan ka sumangpad? Mapuyatan kan ano kasta. Awan ang yaman na kanyat na ita, papa. Basta orayin ka. Unay kan aya, Monica. Orayin ka no ko na. Talaga nga orayin ka, papa. Nalalala, sikat ti makaam mo, iha. Hala nga roden, putden tan ti saritaan ta. Tapno makasubli ako ni ti saritaan may kadagiti kasosyo. O sige, papa. Bye. Bye, iha. Anya lakit din ti anak ko. Ikarigatan mingiring paskin ni Bugi tar aramidan mi ditoy. Iti kasta, kaawid kami. Ibagbagakkan kwa na, asyaklatan ti manguray kin ni Sir Leon, ma'am. Ngam di namut kaya? Ay, Saan ka no amaturog aging gaasaan ang makasangpet ni Sir? baybay amlatan, ising. Ingkakat maturugan. Ay, saan pa'y Ma'am Chona? Ne, apay adi mo kayat ti maturog. Maamakak. Ang mga no question na rin naktumanan ni Sir Leon. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan akayat ni Sir Leon abaybay ak ni Monica? No nakariing pa'y ni Monica, naskan ang nakariingak pa'y mat. Nalabas mat dayta. Kasta ti kayat ni Sir Leon, Ma'am Chona. Iso asa anak amaturong. Aging gaasiririing pa'y laeng ni Monica. Mayat mo, hepe. Mapantarikusan di pagnanay dan ti suspect tayo. Delikado dayta, Mendez. Ang mga numakadlaw day jay. Ha? Sa nabalita nabilin mo ti asit tayo. Tapno paliiwan na imbag day jay. Saan ka di? One, Chief. Baybayan ta ti asit ti makamo amang paliiw kan kwa na. Saan lagi di nga tapan ti suspect tayo nga asit gayam day jay. Iso na talgat ti may patpatungpal nga investigasyon kontra kan kwa na. Sa bagay, adda puntom, Chief. Basta ituloy talata ti agronda. Ngam saan tan amapan iti lugar jay suspect tayo. Narigadan. Amang ano mabulilyaso pa iti panagpaliiw ti asit tayo. Sana ka makaid na. Apay nga takas to'y tiriknak. Adda nga taman ang dakas ang mapasamak ita Arabi. Dito'y San Bartolome. Tinasayat. Agpangin ak mampay. Sa anak mo't lang agtuglat. Sa agpangin ak. Rumbang kuma nakaturog ako nitikas ng oras. Yan talaga adinak sa rungkaran ito glap.
Awan mo ti tirumpeng aguri ka. Anya jay naranyag iti day jay diso. Addan samot uram ijay. Talaga nagranyag iti day jay diso. Adda lakit di maururam. Anya nga ti mapaspasama kaya. Dagi jay tilugan dagi ti bombero. Mangag ko dito ti uni ti sirena na. Makamuditan. Rumwarak. Ikagumak ti mapan iti day jay diso. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adaytan ti maururam apas na hepe. Kartingam, nas ka na tumulong tayo. Sinyasam dagiti kakadwa. Kakadwa! Kartingan nyo! Dagiti ususero tinas ka na kontrolan tayo. Tapnosan ang masinga dagiti bombero. Matungkal ti. Da kayo. Aglisi kayo. Saan kayo unay nga masinag? Kakabsat! Umadayo kayo. Tapnosan ang masinga dagiti bombero. Alan! Sige bay kakabsat! Nalaklaka masabsaban ti apoy. No sana masinga dagiti bombero. Iso nga aglisi kayo bay! Una ko tupay kayo. At da uram iti daytoy adisa. Sa baling amin at talaga tiranyag anak ikak manipod iti simbahan. No sana masubsuban adagos day nga uram. Amang ano agramaram. Ket mairaman dagiti adda iti sidig. Padre Simon! Apay nga dahat ito eh. Si kagayam hepe. Anya ti aramidan nyo dito. Tatanawagak manipod iti simbahan ti tinaranyag lugar. Iso ngayon kagumaktin. Padre. Dinakla ko matalikas kasong hepe. Awan matidakas ti kagdak dito. Amangan ko na. No damat maitulong ko. Kas inkarikken ka iha. Adda akon. Agyaman na, tawat ti dakas na napasamak kan ka, papa. Hanya ka kadiaya. Imbagak matan iha. Kabailak asalak niban ti bagi. Kan may sa, adda ni Bugi a driver bodyguard ko. Papa, Dinakbaybay-an ni Bugi iha. oray pa'y, papa. Di malapdan nga agdanag. Halang ruten, inka maturugan. Sa nabali, tanakasang putak. Ado a pamilya ti apektado iti napasamak nga uram, padre. Nagramaram ngamin. Una yan. Anya ngamin tinapasama hepe. Saan ka pengam mo? Madama pa lang ti investigasyon dagiti bombero. Parikot da ita ti temporaryo apag naadan da pailaeng. Awan ti papananda, tani. Awan mo ti oray bakante ko maalugar dito barangay. Ama balinda at temporaryo apagpak niyan. Ije simbahan hepe. Ha? Nalawat ti likodan ti simbahan. Mabalin nga ija ti temporaryo ang mapandapay lang pagyanan. O sige padre. Iso ti ibagak kadakwada. Nagsapakan anak hariing Jonah. Jakam mo, nga manipod na lukagak itay parbangon. Saan ako na makaturog? Anya? Dahil dati agpaiso, Leon. Tsak man amo. Kas lakit din at dati pagdandanagak ajak mat amo no anya. Amangan no kompormi man lang aminan ti pampanunutem. Saan ko nga ilibak? Talaga saan ang mapunas iti... Di mon ituloy nga ibagacho na. Amangan no day tamanen ti santa pagkinawatan. Leon. No may panggap iti desisyon ko, kadag iti negosyo ken kakompetensya, awan ti karbengam amang questionar kanya. Una yun ti kasta sa Leon. Ibagbagak laeng ti podnocho na, iti kasta maliklikan ti panagsumangta. Nasapan sa unay ti papantay jay simbahan Monica. Apag isulaang yaya isin. Kan may sa, adda dagiti inal daw ang masapa amak mapani jay simbahan. Masapa da sumarsarong karijay. Sa bagay matkit di Kan may mayat na nasapa ta ang mapanijay.
Maamuan da adagos no anya man dagiti nasken ang aramid ijay. Wano saan? Maamuan da no anya ti kasapulan ijay. Kat makagatang ta adagosan. At damat kit di puntong balasang ko. Aday tanti simbaan yaya. Monica, kita umnay. Ha? At damat ubing nga kikinamat di ta paraangan ti simbaan. Oo niyak paiso. Apay nga ta. Asino dagita? Kastagayan, Padre. Wen, Monica. Iso a temporary anang ipatakder da pay lang ititen apag na idanda itilikodan ti simbaan. No kasta nga roda. Kasapulan dati tulong. Monica? Naimbaglakid din ta nasapa kami nga imay kaniyaya ising. Naamuan mi adagos ni may papaniti dayta na pasamak. Kinapudno na. Mapana ko may jitsindaan ita. Tay nakagatang kadagiti mabalin ko nga itid kadakwada. No kasta nga roda. Sumurutak, Padre. Umayak mat. O sige, mapantay nga ron ijitsindaan. Chief, adan result at investigasyon dagiti bombero. May papaniti na pasamak nga oram. Ket anya ka no ti makagapo? Apay na uram dayjay abalay. Sigun iti investigasyon da, na igagara ti oram. Ket posible dagiti dupang ti akin aramin. Anya? Nakasarak da ngamin iti maatap nga arwaten dagiti drogista iti asidad tinauram abalay. Ken addamot nakita da abasyo ang naglaon iti gasolina. Kastagayan. Saan laday ta, hepe? Sigud kano adupang ti maysa ka dagiti agindag iti balay ana uram. Anya? Ayan ita day tao. Sigun ka dagiti kabalay na. Nabayagan asaan ang nagaw-awid iti balay da. Mendez, kasapulan tinaununag nga investigasyon. Ang mga no adamat pa kay naigan day tao, itipan nakauram dayjay abalay. Delikado da ito, amo. Apay bugi. Anya ti delikado. Adda nakadlaw iti tawa binilin ko. Tamang paliw ka ni Mr. Carantes. Anya? Dahil tatinyawag na kanya kita'y lain. Delikado talaga. Masiguradok nga atapen lagi din ni Carantes nga adda pa kay naigak iti tao anasiputan ta. Amo, Agpanunot kay ti pamuspusan bugi. Jak kayat adumakkel ti parikot. No kasapulan nga isapsapam ti pananglikidar mo kini Carantes. Aramitan, basta jak kayat ti agparikot. Maya kadagos apaman anaamwak tinapasama, Padre Simon. Mayora, Binilin kong dagiti masaknan a tao iti munisipyo. Imbagak nga aramidan da adagos ti amin, tapno may paay ti tulong a kasapulan. agyaman akan ka, Mayora. Naimbaglakid din, tama nagtulong ka. Dayta ti kang runaan arumbang nga aramida kas inatiili, Padre. Tulungak dagiti ag kasapulan. Kas kuma dagiti nagbali na biktima dayjay nga uram. Nakakaasingaro dagiti ubing. Naimbag tay manugot kayo a temporary nga agnaanda pay laang iti likudan ti simbaan, Padre. Awan ngamin ti masnom apapananda, Mayora. Jakmat ida mapalin na baybayan. Ama panlatan itino sa dinula dita. Ang mga nonya pa ti mapasama kadakwada. San abale, Padre? Mangkita kami adagos iti relocation site para kadakwan. Nagsarita kayon kin ni mamam, balasang ko. Apay, adda ka din ni Mama di simbaan, yaya? Katuan, nakitak tilugan na nakaparada iti sango. Kasarsarita na itay ni Padre. Jak pa'y nakita ni Mama. Kastaya, kunaklakit din no nagkita kayon. Tinasaya at yaya. Si kapay laang ditoy, tayo nakasarita ni Mama. O sige, ang mga nupumanaw matlaang adagos tayo dyan.
Asino nga taday tanong mawa? Awan mo tinamnamaik nga awag ko ita. Sumbata. Rogantes Residence. Hello. Asino daytoy? Hello! Apa di kagsaw? Leche! No sino ka man? No one ti maramidam. Saan ka nga bawag? Agpakamatay ka langan! Sino nga taday dyan ngay mawag? Ngam saan mo't nagsasaw? Anya ti kayat asawin ti kasjeng inaramit na? Mangbot-boteng nga ta! Amangan mat mo ni Karantis tay jay. Amangan numang subsubok day jay, isungay mawag. Saan ang mabalin ti kastoy? Jak itulok asyak kitin ti subsubukin ta! Agsubli ako ni Ije munisipyo, iha. Diti kami pa'y simbahan ka ni Yaya Isin, mama. Sikat ni makaam mo. Ngamne, aganad kayo, ha? Ha? Apay, mama. Basta aganad kayo. Kan saan ka ngagparabii. Amang ano agungan ni Papa. Di kay agdanag, mama. Tumulong kami lang kadagiti temporary itang ada diti simbahan. Ala, sikat ni makaam mo. Mama, aganad kayo mat, ha? Ha? Diyak kayat nga dadako sa mapasamakan ka. Di kag danag, iha. Aramidag ti amin. Jack itulog nga dadakas ang mapasama ka na. Dagito'y dagiti nasarakan dagiti bomber. Iti nakapasamakan ti uran, Chief. Mararamat nga agpaiso dagito iti droga. Hepe? Nasken na maamuan tayo no at dakit di pa kay naigan ti dupang. Asigod nga agnanay iti dayja abalay. Matungpal, Chief. Kaya't ko makasarita ti mismo nga agindag iti nasao abalay. Chief. Ang mga no dapay maitid da nga impormasyon ang makatulong kada tayo. Tapno maamuan tayo no sadino ti ayan dayja at tao. Dagkan ti atap ko ani Karantis dayja ngay mawag pogi. Amo. Awanin ti sabali pa'y a posible ang mga rami di tikas jay. No saan ani Karantes. Katiga po na. Isulaki di jay pan nakadlaw da iti binilin mo amang paliw kan kuana. Ika gumaan mi amuan. Nagpaiso day ta, amo. Di ka kati mamati kanyak, bugi! Amo. Relax ko mala eh. Noan niya timbagak. Isutag pa iso. Naawatan! Pasensyahan, amo. Sana na maulit. Ni Karantis lakit di dayjay. Naawatan! Anya ti kayat mo aramide, amo. Nalawag mo timbagak kan kay di kalman. Saan aya? Nunas kanya isapsapa mo ti panang likidar mo kan kuana. Aramide mon. Amo. Jak kayat agparparikot takastoy, bogi. Jak kayat nga adamang borboribor iti panon ko. Ti kayat ko, naanayas akanayon ti amin. Di kagdanag, amo. Talaga plan-plan kon. Manya ti kasayatan nga aramide. Kas iti sigod. Daytay saan Apolos nga atapen dagiti mapanawan na anay gagaragayam ti pannakatay na. Iti kasta, awanen ti mapasamak nga investigasyon. Ika gumaak, amo. Diyak kayat amapaay ka, bugi. Amom ti mapasamak ken kanumapaay ka. Amo. Sa bagay, masigurado. Anya daytay? Amo. Darasin nyo. Aglingid kayo dito ay. Bugi, katingan. Amom no anya daytay. Darasin! Matungpal, amo. Diyos ki. Talagang ang tamang kalkalapan ka.
agalwad no asino man dijay. Talaga saan ko laki di mapagawanan no maamwang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Panagkunak kat na aramid tan ti pagrebengan ta ditoy, Monica. Mabalintan ti pumanaw. Masikuran ka ka din dito, Yaya Ising. Saan mat nga iti kasta, balasang ko. Isu na laeng taamangan no sa pulin natan ni Papam. Di ka madanagan ka ni Papa. Siyak ti makamukan ko na. Ay naimbagkan ka at di na kaungtan. Ngumno siya, ungtan na. Anya? Uwan, iso apang nga asim, balasang ko. Agawid tapay. Agsuglitan tulaengen dito ino kasapulan. Sige nga Rod, Yaya Ising. Mabiit lang taag pakadaak ka ni Padre Simon. Nakaumay kayo man, Hepe. Padre, kayat ko lang amin na makasarita dagiti adda dito nga agindag iti balay. Anang rugyan ti uram idirabi. Sige lang, Hepe. Adda ka din suspetsyayo. At apan may adu pa nga kamang ti pamilya dati akin arami diti amin. Anya? Dahil tati agpaiso, Padre. Isu akayat ko kumama kasarita ida. Barang makatulong da iti pan nakalawlawag, tinapasamak na uram. Anya tinapasamak di kay Papa? Apay apaspaso katam ti sarming ti tawa iti sango ti balay. Iha, nabuisit akin ni Bogi tay. Iso nga, imbes nga iso ti barsakak iti gam ko abaso, tilangan sarming ti binarsak ko. Anya? Apay ngamin, Papa. Kwa, kasano ket kanayon kit din ang nakaipos kanya. Dayjay laang, Papa? Ni iha, masurunak ngamin. Anya ko mangay ti pagpaggadak iti mismo apalay ko. Papa, kaya't la siguro ni Mang Bogi ang masigurado ti kinatalgad mo. Monica, iha. Sigakit di mat. High blood ka unay, Papa. Saan mo iha? Kas itinakon-nakon. Nairita aglaeng, ta surot-surot kanyak nga oray adda dito'y uneg di balat. Nagagitmit gayam ni Hepe, ano? P1 Mendez. Ay na Padre, naamuyol ako ma. Uray rabi eh. Pagbalinan na nga aldaw, tapno maduktalan na lang ti kayat na amaamuan. Kasta gayam, ha? Kas ita, nakaala kami kadagiti arwaten dagiti dupang, iti asidag tinauram abalay. Ken adda impormasyon mi, nga adda dupang asigod nga agnanaid iti balay, anang rugyan ti uram, Padre. Kasta gayam. Wan Padre, ket ikagkagumaan mi nga amuan, no adda amuday jay atao iti napasamak. Sapay la ko matamaduktalan yung agpaiso, no niya tipod no, P1 Mendez. Ikagumaan mi Padre. Sapay la ko mga rod, tamaduktalan yung ti agpaiso. Ket madusa ti rumbang, madusa. Kasla sa anak amamati. Abinarsak ni Sir Leong iti baso tinabuong atawa. Anya ti kayat yo asawan, Yaya Ising. Imposible ngamin ang masurun laeng ni Papam kin ni Bugi. Anya nga ro ti kayat mo asawan. Ibagamon, Yaya Ising. Saan ka ngamin ang maawatan? Amangan met no dadakes anapasamak dito'y bayat ti kaawan tayo. Anya? Day takat atap ko laeng matkit di Monica. Kasla ngamin nakaim-imposible timbagaken ka ni Papam. Saan mat siguro nga agparbo kanyak ni Papa? Monica. Kan may sa? Anya kumangay ti magimulan na no agparbukit ti. Oh, sabagay matkit di Iso ano anya ti imbaga ni Papa?
Iso ti Batsyag, Yaya Ising. Ada ka din namon, Hepe? Saan da kanon nga mo no sa dino ti ayanday dya kabagyanda, padre? Hepe. Ngam saan kami ngagsarteng? Talagang agparparik na kanyak nga da pa kay naigan ti kabagyanda adupang iti dayja na pasamak. Sapay la ko ma. Tamatiliwan da jay, Hepe. Nakaamamak namin. No aging ka ita, ket agdakdaki hospitalan. Amangan no adda pa inosente adangran na. Day tangarod kat. Namnamak ti alisto pan nakakambagyo iti dayja tao, Hepe. Sapay la ko matamakambagyo dayjay, iti kabiitan apanawan. Ibagam kanyak ti agpayso. Anya ti napasamak. Anya ti bagbagam, Jonah. Imposible asikatin ang buong iti tawa dito'y balay tayo. Makita. Amok nga da sa balya napasamak. Iso nga ibagam ko makanyak. Anya ti napasamak. Adda ng barsak iti sarming titawa. Anya. Day tatagpayso. Saan mi anasiputan kinibugi no asino? Leon. Anya mananday to'y anapasamak. Saan ka ngagdanag, Jonah? As-asikasuanan ni Bugi ti amin. Agbayad iti nangina no asino man ti mangbutbuteng kanya. Hepe, at man ang kabarbarong nga impormasyon nga inyawag ti asit tayo. Anya data, atong. Nasarakan na no sa dino ti ayan ti dupang asap-sapulen tayo. Anya. Day tatagpayso, Hepe. No kastang rod. Nasken ama kasarita tayo dayja adupang. Hepe, Kartingan. Nasken nga tignay tayo. Nasken ama amuan tayo. No adda pa kay naigan na itinapasamak nga uram. Anya ti parikot, ma'am. Apay akasta ti lang ayo. Una yan. Naunag-unay day taasan na ay, ma'am. Mangipasimudaag at talaga nga adda ti pakadanagan nyo launay. Madanagan ak iti mapaspasamak isig. Anya ang mapaspasamak, ma'am. Sa bali at talaga ti agparparik na kanyak. Amangan no iti mabiit. Dakdakas pa iti mapasamak kada tayo. Amkak nga iti may nga aldaw. Mariing tayo latan ang maur-uram matan da ito'y balay. Anya, kasla iti napasamak nga uram itay nabiit. Ay na, nakabutbutang nga agpayso no kasta, Ma'am Jonah. Anya nga iti aramiden tayo. Jakpay ang mo ising. Mariribo ka nakman. day tatipasdag. Mendez, dito'y kayo lang. Agsipot kayo. Amangan no adda kakadwa na iti asidik. Matumpal, Chief. Laglagi pang. Jak kayat nga adda maisagmak kada kayo. Is the clear? One, Chief. Ala, syakti muna. Urayan niyo ti sinyas ko. Sakbay asumaruno kayo. Nakasimat na giti adday ta dito'y arubayan ti simbahan. Sapay la ko ma. Tamakaawat da dagos iti tulong akas iti ingkari ni Mayor Arrogante. Ken sapay la ko ma. Tamatiliw mo ten iti kabitan na panawan. Ti responsable iti napasamak na uram. Iti kasta. Mado sa matan gapo iti naramit na. Tinasayat. Kasarsaritak ng kit dito giti adda dito'y. Barang no adda kit di maibagada kanyak. Asaan da na ibaga ka ni Hepe Salvador. Sa dino tinapanan ni Mang Bugi, Papa? Di mat imbagakan ka abinilin ko pailaeng. Asaan nagpagpakita kanyak ni Bugi, iha. Ngamin, masurunakin ko na gapoy tinapasama. Papa,
Ngam sana bale, tawagak matlaeng ni Bogi. Paumayak matlaeng dito'y iha. Napanagrig na yung pat kasuron nyo pailangan. Di saan nyo pailangan ang paumayan dito eh. Amangan nga minon nakarkarola ang makapungtot kayo, papa. Sabagay. Mala, saan ko pa'y nga ro na pagsubsublyan dito'y ni Bogi? Nauli magtiaglawlaw na ito abalay. Agan nadaklang. Amangan kit dimit no datakas ang mapasamak. Saan narumbang ang mapahay kami? Sinyasa kong damindes. Tapno makapwesto damatan. Aday ta. Nakapwesto dan. Naskan nga galiptakak. Jak lakit di tulok nga da maisagmak kadagiti kakadwak. Sana bali na sakti maisagmak. Saan lang nga dagiti kakadwak. Kumtara kong tiridaw. Pulis! Di mo gamdan na pidutan ti paltog iti apay mo. Maisagmak ka lang. Saan ang kapatiling? Kunak tumat adi kan lumaban. Agyaman ka. Taday tala imam ti pinaltoga ka. Ala. Sumurot ka kada kami. At dakar ba nga mga gulimat. Tiyan nyaman nga ibagap. Kat mabalin mi nga aramatan nga ebidensya kontra kan ka. At dakar ba nga mga gala iti abogado amang isakit kan ka iti korte. Noan ti abogado. At da iti gobyerno kan ka. Ala. Kumaykan. Sir Leon, adtuyan ti impaalayo nga inuman. Agyaman na kising. Adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak, sir. Ayaban kan tulaeng no da masapol ko kan ka. Sige nga rod, sir. Panawan kayo pa'y ditoy. Sige laeng. Naturiden dagiti awanan bain amang kontra kanya. Agasem, kabailan dapayan timang bot-boteng dito'y mismo. Ne. Kabarbaro ang numero dito ya. Sino nga ta dito eh? Sumbatak laingin. Hello? Hello? Sino dito eh? Apay at di kagso? Hello? Sino ti? Ti awanan pain, pinotad na matlaang ti awag na. Sino nga tatay kay awanan pain? Isumat lang at ati mawag iti landline dito'y balay. Ngam, kasano anaamuan na ti cellphone number ko? Adda ka di parikot, Leon. Anyan. Naunag-unay day ta pa nagsinnaay Hindi napalabas nga daw. At day mawag iti landline tayo. Sinong batak? Ngam saan ang nagsasao? Ha? Itay laeng, aday mawag iti cellphone ko. Kabarbaro ang numero. Saan ko matngam mo? Ngem, saan matlaeng ang nagtimtimag? Anya ti kayat po asawan. Panagkunak at adamang subsubok kanya. Ha? Anya bang subsubok ti bagbaga? Adamang butbuteng kanyak, Jonah. Anya? Kat no asino man day jay nga wanan bain. Amkat nga muna ti palibig ko. Ha? Day dati atap ko, Jonah. Isungag sagana ka laeng. Tamang ano dumteng ti kanito akasapulak ti impluensyam kas mayora ti San Bartolome. Apay ang nagsinay ka itinawag? Itala ang maawatak. No apay a pinilit nak idingag kandidato a mayor at iini. Kasta gayam ti panggap mo. Aramatom ti impluensya kas mayora. Kinaman naging bubukod ti kasta, Leon.
Apay, Jonah. Sukir na kani. Ipagamlaing na sukiran na. Taitapay laing. Leksyonan kan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Epe, panagkunakit na maumawan ng dayjay na magtayo adupang. Saan pa ila makasarita iti limpyo dayjay, Mendez? Ha? Kaslasan mo kabisado dagiti kas iti dayjay adupang. No kasta nagbawbawan ti droga ngay naramat na. Narigriga ta makasarita. Iso ka di asaan tayo nga indiretso ije presento tinatiliw tayo, Epe? Nagdiretso tayo dito safe house. Tapno sigurado. Narigaten. Ang mga nukal lahat ngagtignay dagiti pada na adupang. Ket nuan niya pa iti aramidan da. Epe, Nasken nga ramaton tayo ti utek tayo ita, Mendez. Saan tayo napaalilaw kadagiti kabusor? Ngamin, da tayo ti agdadata ang nakababain. No kanayon kid din amamaysaan da tayo dagiti kabusor ti linteg. Naimbag nagsapan, yaya isin. Nay, nagsapakan anagriin, Monica. Uwan yaya. Kung nagngarod no saan ka pa'y anak kariing, taringan ka kuman. Ha? Apay? Yaya ising. Agpakuyog akan ka amapan iti tiyandaan. Agatang ta kadagiti mabalinta nga edad, kadagiti aday simbaan ana oraman. Ay, katun abalasang ko. Mabiit laeng ta isaganak ti pagarmusaran da papaken mamam, ha? Sige yaya. Apag isunto no makadibos ha. Nasapa ka din magas dito simbahan, Epe. Ada ka di may paikukan ka? Saan ako nagpalpalikaw, padre? Talaga kayat ka makasarita. Ah, may papanitian niya. Padre, nakamagminti dupang amaatap ama kagapo. Itinapasamak na uram. Nasayat no kasta, Epe. Iti kastakat madusa. Nakakaasimat dagiti naawanan iti pagtangan. Gapo iti inaramid na. Nakabalod nga ro dun no kasta. Padre, saan ko nga indiretso iji pagbaludan? Jesus Mariosep. Anya ti kayat mo sa Epe. Pinatay mo. Saan, padre? Indiretso mi iti may sa safe house dagiti pulis. Agtalinagid pa'y langi jay. Aging gangagnadnad ti droga nga inaramat na. Kat makasarita iti limpyo. Ha? Saan mo't siguro na may limad kada kayo? Nga agraira ti droga dito sa San Bartolome. Kaya't ko nga amun kan kuana. No adda pa kainaigan na iti sindikato nga giwarwaras iti droga. Ken no asino ti protektor, tinasao asindi. Nasapa rimwarda isi. Nagkuyog dakin ni Monica. Kasta ka di. At damat nas ka napapanak, Jonah. Iso anak karubwata kon. Makigiddan ka kadikan niya, tayo dagas ka ni munisipyo. When madamdama ka pa arumwar. Umuna kalatan. Uwan gayam, nagarmusar ka ka din. Saan ka mabisin? Yun. No jak magustuhan ti bagam saan mo laingin nga ituloy. Jak kayat amadadahil ti aldaw ko, Jonah. Iso nga aguli magkalaingan. Monica, pinaragsak mo man ang dagiti na uraman nga da dito eh. Day talang ti amok ama itulong ko kadakwada. Talaga na singpet ka. Nayak ka tumulong. Padre, Magustot na itangar aramidan, Monica. Iso asaan ako na mas daw. No apay nga ado tigagayem. Kan kapag dumalam dito sa San Bartolome. agyaman iti panangidayaw yung kanya, padre. Ang dalamad lang ko. Anya day ta, padre. May panggap na ito iti amam. Kasla naatap iti tao ti amam.
Dandanisan nga agsao. Ano sana kasarita? Kasjay at talaga ni Papa. Amo yung matan, businessman. Ngam nasingpad ti amag. Sa bagay. Saan kamit siguro at tumawad anasingpat? No saan anasingpat? Mas dawak, Heme. Ape anasken nga yuman nyo kan ni Padre, di naramid tayo iti dupa. Nalagantirik na kini Padre Simon Mendez. Ha? Ngam, Hepe, saan mo't apulis ni Padre Simon? Anya kumaaga po anasken nga iraman tayo kadagiti ganwat tayo. Piuan atong Mendez. Saan ko nga iramraman itiganwat tayo ni Padre Simon? Inyuman ko lang kuan ati may papan iti dupang anak ang magtayo. Hepe, Di kagdanag, amok ti aramidak. Nasken met nga minamaala tayo ti panagtalit ni Padre Simon. Laglagi pang, padi dayjay. Adulakid di ti umili amamati kan kuana. ha? Iso akayat kumat ti mayasidag kan kuana. Nga oray pa'y na insulto kadagiti imbagbaga na kanyak iti kalabas. Imay ka magdayong dito, Mama. Oh, Mama. Ada ka di parikot. Awan mo't ket di, iha. Isu na laeng tamaasyanak kadagiti adda ita iti arubayan ti simbahan. Dagiti nauraman ti kayat ko asawan. Awan ka di pa'y tinasarakan ti lokal a gobyerno? Apang yakaran kadakwada, Mama? Adamot ket din, iha. Ngam sigsiguraduan laang dagiti masaknan, ti kinatalgad da iti pakayakaran da. Kastagayam. O na yan ang nagsaya at dayta adamag, Mama? Patya ka maragsakan damot no maamuan dati maipapan iti dayta. Iha, Kadi kay agdanag, Mama. Aging gaa saan da pa'y laang anak kaakar. Sa anak mat ama o maamang tulong kadakwada. Ikarik kada kayo dayta. Damag ko nga tanakan magdahepe a dupa. Anya, ngam apay asaan ani padamag dayta. Tiyak mata mo, amo. Kat dayta ti pakasdawak. Asino tayo adupang? Kliyente tayo kadi. Di nakamam mo day amo. Yamaklunek. Tao tayo, timang sapsuplay kan kuha na iti droga. Anya, Day tadag paiso, amo. jak magustuhan tayo ti amapaspasamak bugi. Agsasarunumat dagiti parikot. Sabali at talagang ti agparparit na kanya. Aboyo, Father. Madlaw kong ad-ado itan tinagbalin aman na kinisa. Manipod simmangbay kayo kaskura paruho dito'y San Bartolome. Si kamat man ang ising. Saan mo't siguro? Saan man, Padre? Agpaiso ti imbagak kada kayo. Amang ano maikawa ka laeng. Nanabayag nga awan tinay destino dito'y akora paruko. Ay na, Padre. Siyak ti patyan nyo. Amok no anya dagiti napaspasamak dito'y. Ha? Manang ising. Anya ka di talaga tinapasamak iti kaudyan apadi ana destino dito'y San Bartolome. Ha? Oh, manang ising. Apay di ka mo tinagsam. Kwa, Padre. Day talaang kisaan ko nga amo. Basta ti amo mi amin at taga San Bartolome. Nakaamamos tinapasamak ken kuana. Nakabutbutang. Kumusta jay dupang nga day safe house? Okay mat, hepe. Ngam sigon iti awag ti kadwa tayo amang banbantay ken kuha na ijay. Agpigargar ka no? Anya? Sigurado nga agsapulin iti droga day jay. Hepe, Ngam saan tayo nga itad ti kayat na? Tano dinan maibturan ti amin. Agpakaasin ton day jay kada tayo. Dumawat iti droga. Kat sigurado nga itid na ti amin nga impormasyon a kasapulan tayo. Tapno umanugot tayo laeng iti kayat na. no bilang tayo pudno to amin nga muna.
Ipaay tayo kaditikid daw na, hepe? Anya kumaga po. Amumat asaan tayo nga ayunan ti panagaramat iti may parit a droga, Mendez. Kaya't mo asawan, hepe. Aramaten tayo laang ti panagkasapulan na iti droga. Tapno maamuan tayo ti kayat tayo amaamuan. Kasta talaga, Mendez. Impormasyon lang ti kasapulan tayo kenkwana. Kaya't no maipayan ang daytang impormasyon, ipisok tayo ton iti pagbaludan dayjay adupag. Si Kanton ti makaammo ang mangawag kin ni Monica. Ibagam kenkwana asaan man nanyag parabii iti simbaan. Wad yun. Oray sika. Amom mat adelikado ti panawalitan. Yun. Sabali man ang tijar mo. Pasensya ka. Saan ko lang amin ang manapdan tirintag. Jak kayat ti kasta ajar mo. Wan gayam. Adda ka din padamag ken ka ni Hepe may papaniti na tilyo da adupang? Ha? Ne. Iti kasta ajar mo. Kaslasaan mo pa'y nga ammo ti may papaniti dayta. Talagang awan pa'y ti mo, Leon. Kasta ka di. Ne. Apay din na kapay pinakaamuan ni Hepe. Anya ti kayat napagparangan. Sa kaila ko ma. Amaurnos adagos da mayora ti pakayakaran dagiti nauraman iti balay. Monica. Amok ni Mama, Padre. No anya ti imbaga na talagang aramitan na. Sa bagay, damag kumot at talaga na singpet ni mamam. Managtulong mo't akaskan ka. Iso akayat dagiti taga San Bartolome. Padre, Ngam no kasano ti kinalaing yung makipulapul nga gina. Sungani mo't ti ugali ti amam. Awan mo't kit di ti maibagak maipapan iti amam. Iso na lang, tatalaga dilawat ti kinaulimak na. No sabalin ataw ti kasangsama na. Wan mo't siguro ti dakas na iti kastaan na ibaga ni Padre Simon. Saan ka di, Monica? talaga mat Yaya Ising? Saan mo't agapo tamay maysa kayo a pamilya? Kat agpapadan ti ugalyo. Siyempre, agdudumalata Iso asaan mulatan nga ikaskaso ti imbaga ni Padre Simon. Siyempre, sabali mo't ti obserbasyon na. Sa bagay, Ti importante, ad-adulata mo't ti makaammo iti talaga nga ugalyo. Nasingpet kayo asang kapamilya. Iso pa nagkunak, kat saan ang makaapekto dayta iti kinaulimak ni Sir Leon no sabalin ti kasangsango na. Amo, sigurado kayo kadi iti dayti apanggapyo. Amam mo nakbogi. Nabilang lahing amo. Adak lang dito'y kotse. Di kagdanag. Amok tararabidag. Di nagtumadlaw ni Hepe Salvador iti pudno apanggap ko. Sige nga rod, amo. Hala, orayan naklaangan ditoy. Siyaklaeng ti makisarita kin ni Hepe. Diyak ninamnama da ito'y ayo umay mo, Don Leon. Ibagata na magagaran ako ni ti resulta ti panagimbestigaryo. Hepe Salvador. Don Leon? Kaya't ko amaamuan, noan yan ti resulta ti panagimbestigaryo iti panakasanib ko iti kalabas. Kastamatan ti napasamak kin ni Chon ang asawa. Lading itak nga ibaga, Don Leon. Awan pa ilang tinaduktalan mi. Saan mi pa ilang nga amuno asino ti akin aramid itikas dyan na pasamak kada kayo? Kastamatan kini Mayora. Matmaturog kayon samet iti pansitan, Hepe Salvador. Sayang sa laing ti kwarta ti umili, maipaspasweldo kada kayo. Tawan samet ti mararamidan nyo. Pasig kayon samet akunan, Hepe Salvador. Don Leon.
Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.